Yehova mbusa wankadi wondilibe kusowa andikonetsa bwinoli amunsipuo koma amunsipuo koma. Ndiulandile nokondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke ichale mtumiki wanu believer lero by 11 November 2024 malangizo subtopic today malire. Joshua chapter number 15 tukuwerenga verse number 1 ndi verse number 2. Bible likunena kuti malire ana a Yuda, malire a Yuda. Muli bwanji mbumba ya Chiyuda? Malire a Yuda. Verse number 1. Ndipo gawo la fuko la ana a Yuda monga mwa mabanja awo linafikira malire a Edomu ku chipululu cha Zini kumwera kumalekezero akumwera. Ndipo malire awo kumwera anayambira kumalekezero a nyanja ya Mchere ku nyondo yolosa kumwera. Biliva tuwerengenso buku lija la 1 chapter number 4 verse number 8, 9 ndi 10. Adzukulu a Yuda ndimawotsogolera adzukulu a Yuda. Verse number 9. Tungulenga verse number 9. Bible nakuti ndipo Yabesi analemekezedwa koposa. Ndipo Yabesi pamenepo analemekezedwa koposa abale achi. Ndi amache adamutcha dzina lake Yabesi chifukwa kuti popeza ndambala mwa ululu. Verse 10. Ndipo Yabesi anayitana kwa Mulungu wa Israeli ndi kuti mundidalitse ndithu 1 ndikukulitsa malire anga 2 ndi dzanja lanu likhale ndi ine 3 nimundisunge kuti choyipa chisandivute 4. Tipemphere. Dadi, tili pamaso panunso mmawa uno. Zikomo chifukwa kulibe wina ufana nanu. Zikomo chifukwa inu ndinu Alpha ndi Omega. Mu ufumu wanu Jehova mulibe motsutsayi. Zikomo mwatipatsanso moyo. Zikomo mwatipatsanso mphamvu. Tilangizeni, tiphunzitseni, tidzudzuleni, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, tinasowana masiku awiri awa kona la munda. Believer tapambana, tagonjetsa chikho Yesu warenga. Pate yachitika kwa chapananga.
tidalidera lija pamatchedwa kuti pakakoma m'mudzi mwa Nkhongono. Kuyambira Friday timamaliza dzulo kumasana. Anthu anabwera ochokera komwena Mozambique, ena ochokera uko ku Khoti kwa Chapananga kuntunda, ena ochokera ku Phazi uko, ena ochokera kuchikwawa boma kozungulira, ena ochokera kwa Alundu mbalire. Kudali anthu ambiri bilifa. ena ngobwera kumene ochokera South Africa atamva kuti kumeneko anabwera nkudzaona na maso ndi maso papapa. Pate yachitika kumwamba chimwemwe, kululurira, kuvinira angelo ndi mfumu ya mafumu chifukwa cha moyo umodzi umene watembenuka mtima. Ine ndikudziwa kuti pa mawondo panali ma intercessor amene anamanga pamimba pawo nkumatipembedzera kuti nkhope ya Yawe itsagane nafe kwa Chapananga. Ma intercessor nonse, Mulungu akudalitseni, akulitse malire anu, akupatseni zosowa zanu, kuntchito ndi mabizinesi anu Mulungu zonse adzilongosole. Mwayima nafe endi zamphamvu zachitika. Anthu amasulidwa, mabanja alimbikitsika. Amene adafoka sali chimodzimodzi, amene sanali mufumu wa Yawe, mufumu akuunika, asamuka kuchoka mufumu wa mdima nkubwera mufumu wa Mulungu, chimene chibhiliva nchabwino kwambiri komanso nchaulemerero pamaso pa Mulungu. Ambuye akudalitseni nonse amene mwayima nafe mpemphero. Sabata yatha timasiyana ponena kuti sabata ijaso Mulungu analankhula zamphamvu endi mamboni amene akubwera. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Anzathu ena ndiolose ndikakudye ndithu dzovuta. Munthu kunsambitsa, ena mamboni amabwera akulira, abusa munthu kumphunzitsa, ine kumphunzitsa ngati nzanga, ena mati ngati mbale, mwana wa bambo ang'ono, mwana wa anti, kunchitira zabwino zonse mapeto wake kudzatimvetsa kwawa. Ena nkunena kuti nzanga kungwira pa mkono taona sakwidziwa. Nkudzatembenuka, nkudzayamba kunena bodza, nkudzamchosesa ntchito amene adanthandiza. Zokhudza kwambiri. Kulidi kudziko kuno dziyanthu dzosakonzeka, dziyanthu dzosayamika, dziyanthu dzoyiwala nsanga chimene adali. Ndinakhudzika mpaka na wina kumulanda nzake mkazi, ndikuyamba kugonana ni mkazi wa nzake adagwira pa mkono nkumulanda mkaziyo. Ndikupempheni Ambuye akuthandizeni kupeza nzanu opemphera, koma mtima waufitiwa, mtima woyipawa Mulungu achite nawo. Endi sabata yatha ndamaliza nkunena kuti inu amene muli pabwino lero, anzanu atakuthandizani lero, anzanu mukamvetsa kuwawa, Mulungu akulankhuleni. Kukulandirani nzanu pa nyumba yake, kukupezerani ntchito nzanu, lero mudamuyipitsira mbiri kuti ngoyipa. Nzona mulibe khalidwe, nzanu pa ntchito yomweyo kumva upweteka ndi mabodza anu. Nchifukwa chache ena abale safuna kugwira nawo ntchito chifukwa cha mtundu wina woyipa kwambiri, woyipitsa pokhala. Ndimafuna ndikulimbikitseni inu amene anzanu adakumvetsani kuwawa,
mutachitira zabwino iwowo nkukuchitirani zoyipa. Ndikulimbikitse Biliva, zabwino zako zimene udachita Mulungu aona, ndipo chimene chisikidzayiwalika. Mathero azonse yawe ayiweruza, adzachita manyazi tsiku lina, chifukwa zimene nzanu achita Jehova sizidansangalatse. Zimene achita m'bale wanu mutanthandiza Jehova dzamuyipira. Zimene achita mlongo wanu ena ndi abale ndithu, ena ndi anzawo wamba, ena ndi anthu anemba awo adachitira chokoma koma sadabwezere chabwino. Biliva ndikulimbikitse, udachita mawu, nkhondo dzakula. Pindabe mawondo chifukwa sikwathu kuchita nkhondo. Pinda mawondo, pemphera kuti Mulungu mundithandize. Mulowelere andichitira choyipa ndankhululuka. Lowererani Mulungu mudziwike kuti ndinu. Ndipo pemphero yanu munene kuti Jehova muchite zimene mumachita, kuti dziko likudziweni ndinu Jehova, nzanga inso akudziweni ndinu Jehova. Mudziwa pali ena ngodziwa kulankhula kwambiri koma atachita choyipa ndiwo. Pali ena ochenjera kwambiri koma atachita choyipa ndiwo. Biliva, nthawi iyi siyoti iwe ulankhule kwambiri. Nthawi iyi ndi nthawi yoti untulire Jehova kuti Mulungu, chabwino chimene ine ndidachita, chabwino chimenecho nchimene chikundipezesa mavuto. Jehova mulowelere. Ndikulonjeza, ndikulimbikitsa, tikupembedza Mulungu amene nthawi zonse amakhala mbali ana ake. Sikwathu kuchita nkhondo kuno, nkhondo nja Yehova, nkhondo nja Yehova. Kuli anzathu ena mzimu wa Yudasi, anzathu ena omwe tulira koma sakuti mwatulira lini nkhondo, anzathu ena oyenda ndi mpeni kumphasa, anzathu ena oneka ngati angelo asali angelo, anzathu ena oyipa. Chifukwa chati manena kuti anzanu opemphera kumbukireni. Akhala opemphera si aja achamba aja alekeni mudzengo apempherera. Ndikukamba za anzanu opemphera, agwireni pamkono. Anzanu opemphera tathandizani. Aja amene mudali nawo kusikomo aja amene mudayamba nawo kwaya kale, aja amene munkabwera nawo mapiri aja, amene aja Biliva ndikupempha kuti tasake wapeze. Onga maumboni a Sabata yathu amanena kuti ine ndampeza nzanga, wina ndikunsaka pa FB, ena apezana, ena itanizana, chifukwa cha message kumamba kulandire ulemu. Anzanu opemphera Biliva zisakufoketse kuti dzanzathu dzina dza mzimu wa Yudasi zimene zikuti mvesa kuwawa. Tamvera Biliva, alipo ina mzimu wa Yudasi koma pali ena oyera mtima amene ajangoera. Nzanu opemphera nayo amene ajangoera mtima. Si dzirombo dza mzimu wa Yudasi zikamakufika nkumakuhaga koma kufuna kuti ufe. Zikamati sa koma mumtima mwawo kuti pampando pamene pandinene napo bodza ndinchosesapo ndidzakhalapo ndine. Imeneyi Mulungu ayilowerere. Biliva lero mtili nkarundu lero. Oh haleluya. Malire a Yuda tifuna tikambirane za malire lero. Musayiwale Joshua basiba ntchito, Joshua kugawa, Joshua kupereka malo, Joshua atakalamba ntchito nkuti ilipobe. Atapereka malo kwa m'bale uja Kalebe. Tuonenso chapter 15 atakalamba mpamene mpumba ya Yuda iupasidanso kumene malo. Atakalamba madalaja Joshua sindikudziwa kuti ankatani. Ndakupereka malo kwa mpumba ya Yuda. Baibulo ikunena kuti malire ana Yuda molingana ndi mabanja awo. Malire a mpumba ya Yuda kulingana ndi kuchuluka kwawo.
malire a mbumba ya Ayuda kulingana ndi namba yawo akuwapatsa malire. Baibulo kunena kuti kuchokera kumwera mpakana kumwera. Kama maono amene adali akulu bwanji amenewa. Biliva maono amene adali akulu bwanji. Kukula kwa malire. Malo kukula. Oh ya. Kuchokera kumwera mpakana so kumwera. Ati malire awo kufikira kuti mabanja awo. Verse number 1 yo aona kuti mwa mabanja awo linafikira malire aku Edomu ku chipululu cha Zini kumwera kumalekezero akumwera. Ndi malire awo kumwera anayambira kumalekezero a nyanja ya Mchere. Muganiza kuti malo amene wadali akulu bwanji. Ndi 10 by 10. Believer, hii ndi 10 by 10. Oh, haleluya. Yuda, Muyuda awapatsidwa malire kunyanja ya Mchere ndi pano. Mpakana kumwera. Kuchokera uku kufika uku. Oh, haleluya. Malire. Tukambira na tsamalire. Muyuda uyu, Ayuda awa, mabanja Ayuda, mbumba ya Ayuda iwapatsidwa malire akulu kwambiri. Bilifa tikawerenga chapter 15. Muona ponsepo mukapamaliza kuti anawa adapatsidwa malo akulu kwambiri awa. Anawa adapatsidwa malo. Dzima hekitala lwitsi. Tili mwadzima na Mulungu. Dzima famu idzi. Dzima mega dzidali akhoza panga chilichonse. Malire. Bilifa ndiukampa ndi ena ngofinyika. Ndiukampa ndi ena aukhala mothinika. Ndiukampa ndi ena alibe malo. Ndiukampa ndi ena alibe pokhala. Ndiukampa ndi ena malire awo ndi pisi. Ndiukampa ndi ena autenthedwa chifukwa cha kuchepa kwa malo. Alibe malo ngakhale omanga. Alibe malo ngakhale olima. Alibe malo otakataka. Malo awo ndi 2 by 2. Amangokwanapo iwowo. Malo awo ndi 10 by 10. Ndimati ndilise khwerere. Muyuda makhala ndi malo ambiri. Malo ambiri. Ayuda muli bwanji. Opemphera muli bwanji. Musweka khala ndi malo ambiri. Ngati ana yawe chifukwa dziko lilatu. Musweka khala ndi malo ambiri. Ndiukampa ndi ena ngakhale molima alibe. Mmalima kuti. Mumalima kuti. Ena dzima lata linadzo dzima simenti agula koma kuti akamanga nyumbayo alibe Haleluya. Ndino chidzukulu cha Ayuda. Ndikufunsa inu. Ndino chidzukulu cha ndani? Chidzukulu cha Ayuda ku buku la 1 chapter number 4 verse number 9. Chidzukulu cha Ayuda dzina lake Yabesi. Akuti dzina idaperekedwa chifukwa chakuti mayi ake adamfa ululu pombala. Chifukwa chomfa ululu pobereka adatcha dzina Yabesi. Mwana amene adamvesa ululu make. Baibulo ikunena kuti Yabesi adali ndi nthawi yopemphera. Yabesi adali ndi nthawi yosendeza pamaso pa Mulungu. Yabesi adali ndi pempho pamaso pa Yawe. Yabesi chidzukulu cha Ayuda. Biliva musayiwale kuti paja dzimalo apatsidwa zambiri. Mwanayi onga chidzukulu nayenso afika pamaso pa Mulungu. Atate
ndili nchoso. Verse number 10 akuti pasakuri Yabesi adaitana kwa Mulungu wa Israeli chichewa china. Yabesi adapemphera, Yabesi adasala kudya, Yabesi adali ndi nthawi ya intercession, Yabesi adali ndi nthawi ya chete ndi Jehova, Yabesi adasendesa pamaso pa Jehova ndi adali nzopempha. Anati bwa kwa Mulungu wa Israeli adaitana ndi kuti mundidalitse ndithu. Wani afuna madalitso, afuna madalitso. Atate mundidalitse, Atate mundidalitse, ndidalitseni apa pafunika kufukula apa. Mundidalitse ndekuti Yabesi afuna khale nzinthu, Yabesi safuna khala ukulukutika, Yabesi safuna khala pempha, Yabesi safuna khala panda chovala, Yabesi safuna gona njala, Yabesi safuna khala mothinika, Yabesi akuti mundidalitse. Chopempha number 2 akuti mutani ndikukulitsa malire anga. Mundidalitse. Wani number 2 malire akule. 10 by 10 yandichepera, malire anga akule. Hekta imodzi yandichepera, malire anga akule. Malire anga akule. Bilifa ndimati ndilise kwerere. Tili ndiopemphera kudziko kuno ali malire ochepa kwambiri. Timalota kuthupi ntochepa, timalota kuzimuso ntochepa. Bilifa ndimafuna uyone nkhani magawo awiri. Malo akuthupi ngochuluka bwa, muli ndi malo ochuluka bwanji kudziko kuno. Malo amene muli nawo ananu aja akhoza kudzamangapo. Malo amene muli nawo kodi ananu aja adzalima dzakwana. Malo amene muli nawo ndi ukambasa malo anu ngati opemphera muli ndi malo ochuluka bwanji. Adzukulu anu malo amenewo adzanjoya ndi ukamba ndinuyo muli ndi malo ochuluka bwa. Ena nena nawo malo awo ngochepa kwambiri, ena nena nawo Bilifa alibe malo, ena nena nawo ndimati ndinene khale pemphero yanu onga Yabesi chidzukulu cha Yuda. Dadi yawe mundidalitse. Chidzukulu cha Yuda chikuti Atate mukulitse malire anga, malire akule. Ndikunena ndi ena adayikidwa ku uzimu kwawo ndi malire. Timalota kuzimu ndi 5 by 5 and sangachoke pamenepo, sangapite kwinako ndi kuti ambana ndi aneba. Kuzimu kwanu muli ndi malo ochuluka bwanji nuyo. Malo ena anthu opemphera ndi 5 by 5. 5 by 5 akangopita mbali malo anga ukupo tifikisana kwa mfumu malire. Ena adapasidwa malire ngakhale apange business koma asadzerekese kugwira 500,000 and malire awo adapasidwa 100,000. Business yako idzizungulira mmenemu 5 by 5 udzizungulira mmenemu. Ndi ukamba ndi ena business adamba kalekale million sadagwire. Adayikidwa malire kuti iwe million sudzagwira. Million ayi udzingomfa kuti kuli million. Million yeye akhoza kuiphatikisa zaka 5 kuti mmene adathamangira mu chaka cha 2019 kudzafika 2024 akamathamanga ndi zimene adya kale zikumabwana million. Koma dzoti kashi nkukhala ndi million olo kudziphatikisa ndi dzowera sidziukwana. Akamawerenga chaiyeyi ndalama zache malire chama 400
Ibirifa tamfera amene waso ndi malire amene umayikiridwa pa moyo. Ndimafuna upemphere endi maganizo ako atseguke. Waye sumafikira miliyoni. Udalembedwa ntchito kale kale olo kwa akaunti kwako kulibe. Olo ndi ziweto zako zimene unasunga ulibe miliyoni. Olo ndi nyumba imene ukuti umange uwerengetsere ulibenso miliyoni. Zimene zizofunika ulingalire mosama kwa mpiri Birifa. Ndimafuna ndilise kwerere. Usoweka ukhalewo ngaya besi chisukulu cha Chiyuda. Chimene chidapempha madaliso komanso kupempha kukulisidwa kwacha pamalo. Malire ndikugamba ndi ena madyedwe ya pa nyumba pawo adapatsa malire 2x2. Akati adya bwino kwa mpiri ndekuti ndiponya tinsomba mwina tosawawa tinatake. Akati dzayendana ndi ana omwe ndekuti ndiutaka. Nyama imadyedwa pa Christmas. Juice ndi Fanta pa Christmas ndi pa wani pa New Year. Birifa amene Jackson malire adamwikira malire amadyedwe. Adamwikira malire yako ndi awa. Sungapambane pamenepa. Akafika kwina kudabwa kuiona tebulo zakudya zimene zabwerera iye kumayang'ana zakudya zonse zabwerazo ndikuphatikiza ndi salale yake ya miyezi 3 mene zabwerera. Kuyang'ana T-bone, kuyang'ana nkhuku yapo yotcha pa makala, kuyang'ana nkhuku ina apo ya msuzi, kuyang'ana mbali inayi kuliso ndiwo zina za masamba a mitundu ingapo, kuyang'ana mitundu ya majuisi uyu ndi jo 100%, uyu ngoti mukhoza usung'unulo, kuyang'ana zakumwa zili pa tebulo zilipi. Iye nkumawerengesa naye kuti zakumwa zokhazi ni salale yanga. Endi nyama yokhayi ndi salale so mwezi wina. Ndikudzanga naso mpunga wabwera, chips chabwera, chonsima yabwera. Iye nkudzadziphatikiza kuti ndi salale ya mwezi wachitatu. Chakudya chimene wina akudya tsiku limodzi wina ndi salale ya miyezi 3. Birifa ngati uli mphumba ya Chiyuda ndimafuna kuti ufike pamaso pa Atate wako umpemphe Mulungu amene kuti akukuzire malire, chifukwa dzikuoneka ngati diabo adakuyikira 2x2 pamalo wako. Madyedwe yako si abwino madyedwe si abwino. Olo bisiketi yeniyeni kuti uyidye mpamwezi miyezi 3 ugule bisiketi imodzi zimene zidzapangisaso kuti malire yako aoneke kuti ngochepa kwa mpiri. Kochepa Birifa kumwati kumakhala kukulisidwa kwa malire. Endi inso ali mitundu ingapo pali na bola ni madzi ngotentha. Bola ni madzi ngotentha. Nde pali ina ochita kathamira bata. Kuyang'ana masomo kuti kodi ngwawa eti kuona nkakawo kudzaona zothira mmene modzo kuti zonsazi ndikuthira muti. Haleluya. Kuyang'ana dzopakapaka pa bread kuteko bread amafunika kupaka. Ena akangogula mmene anchosera mu shop bread mmene anchosera angulira ku grocery yemweyo adzikala waso mkamwa opanda nkupakapaka komwe. Birifa sadabwe zimene zijatu ni malire. Kuteko malire yako adakuzo udzidye wachoncho opanda upaka. Zikupweteke kwambiri. Adakuyikira malire udzidye choncho opanda upaka. Endi dzibaso sizingapezeke nyumba. Friji alinayo kumasangaso ngemo ndiwo. Birifa ni malire. Ena ndi ukamba nawo alili malire amavalidwe. Zovala zawo adapaso dzivala saizi hii ya zovala. Akazako sadzivala madresi yawa ndi zitenje izizi. Nsapato zanu mudzibwerera apa ali malire kumavalidwe 8x8. Sangapambane pamene. Endi sangagule suri ya 200. Sangagule chovala cha 300,000. Apamene ponde kutarenga ndalama ya chaka chonse. Ali malire pamavalidwe. Birifa tikwendi ali modzika. Kuteko akatagula shari ya nyowani ndi 11,000.
akatagulako sasabuno kwambiri ndekuti ya 15,000 bilifa amenewa ndimalire awa ndimalire kuyang'ana zoyikira zovala zawo maexpand yawo ndi aja omwe aja athumba yochita gula pa nsika moti mmenemo simungayikemo zosita amangounjika amangolowesa mmenemo bwanja tudi kusungiramo zovala za adadi zili mmenemo kureku idzidzi bilifa siwamba ndimalire ndimafuna ndiupasa chochita dzuka ngati Yabesi mpemphe yawe yakudalitse dzuka ngati Yabesi chitsukulu cha Yuda mpemphe yawe yakukuzire malire dzuka ngati Yabesi zikupweteke madyedwe yako zikupweteke bizinesi yako salary yako zikupweteke ndiukamba ndiyena mwezi ndi mwezi ndikwezera ndi salary sakumkwezera ndi 2,000 rands pamwezi ikachuluka mpasa bonus ndi 300 ndimafuna ndilize kwerere mosoyeka kufika pamuso apapa sindinamalize fali yabeza napempha zinthu zokwanira 4 bilifa nthayapa nimathamanga mawa bwanji ndidzombe nkorapa kodi pamwamba pa pemphero malire timakuza bwanji pamwamba pa pemphero uyabesa tapemphera kodi pamwamba pa pemphero tichitenji kuti tikulitse malire athu bilifa nkhani izi adzachumayi bhaibuli adayilemba bwino kwambiri nkhani imene mundilolondole bwanji mawa tidzapafukule ndimafuna ndikuchenjese malire amene uli nawo wachita alemberedwa ndi jabu ufunika usendeze pamaso pa Ambuye kuti malire ako akule olo chikwandi cha mbanja lako chili ndi malire umachita kusiyira banja la ena ikunjoya bilifa zifunika kuti malire achanjano chanu malire akukondana kwanu akulitsidwe iwe ndi mamuna wako zimene zifunika ngakhale ana anu ali ndi malire zifunika kuti malirewa akulitsidwe mawa mundilondole Atate mdzina la Yesu mwana wanuyu ali ndi pisi ya malo mwana wanuyu ali ndi 2x2 kuzimu ngakhale kuthupi kwaje ali ndi 2x2 moti sakutaka suka nthawi zonse umakhala mofinyika mopanika pemphero langa mdzina la Yesu pamene akupemphera zakukulitsidwa kwa malire chifukwa ndi chidzukulu cha Yuda uyu mumukomere mtima mumkusire malire yake magawo onse mdzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.